Et la prochaine personne, c'est un de ceux qu'on peut classer en catégorie qui est plus arrivé plus proche de la fin, mais ça fait quand même quelques temps qu'il vient ici. C'est un lecteur vraiment fantastique. Moi, j'adore l'écouter réciter. Alors, je demande à tous d'accueillir Monsieur Grégory Kudish. Allô, bonsoir tout le monde. Alors, avant de lire ces trois textes, je voudrais remercier Christian pour tous ces mois d'efforts et d'animation à la messe poétique. Et à partir d'octobre prochain, j'aurai à me trouver une autre excuse pour prendre mon lundi de congé. Donc, on commence par une chanson, un poème que j'aime beaucoup. C'est de Linda Lemay, Lucie. J'ai mis ma robe de dentelle et mes sandales à talons hauts. Enfin pour eux, je me sens belle, j'attends qu'accoste le bateau. Eux, ils savent pas que je suis timide. Avec eux, je repars à zéro. Je peux devenir qui je décide, avoir le charme d'une Monroe. Le beau Nadir et le grand Karim, ils vont me sourire et me faire fondre et m'accueillir dans leur cabine, pleine de parfums du bout du monde. Pour eux, je ne suis pas une pauvre fille, sale dans son cœur, mal dans sa peau, celle que je suis dans ma famille, celle que je fuis comme un fléau. J'ai le cœur qui bat quand ils débarquent, j'ai toujours peur d'être oublié, mais dès qu'ils sortent, ils me remarquent dans ma belle robe au bout du quai. Je deviens le centre d'attention, ils n'arrêtent pas de dire que je suis jolie, puis quand ils prononcent mon prénom avec leur accent d'Algérie, ça sonne comme un compliment, comme la plus douce des mélodies. Ça me donne un peu le sentiment que j'ai les deux pieds dans le paradis. Il paraîtrait que je suis naïve, que ce ne sont pas des vrais amis, mais les marins, quand ils arrivent, moi, je me sens enfin en vie. J'ai pas tout à fait 14 ans, mais je fais semblant que j'en ai 18. Eux, quand ils me voient, ils sont contents. C'est pas comme ceux chez qui j'habite. Ils ne m'ont pas vu dans mes guenilles. Ils ne savent rien de mon passé, de ces laideurs que je maquille. Ils voient bien que ce que je veux montrer. Eux, je leur parle et ils m'écoutent. C'est pas comme les gars de mon école, qui se moquent de moi devant tout le groupe, qui me pointent du doigt, qui rigolent. Sur le bateau, ils me mettent à l'aise, ils se comportent en gentlemen, ils ont les yeux comme de la braise et ils me traitent comme une reine. On va se boire un coup d'alcool, on va se confier quelques secrets, on va se faire croire que la vie est drôle et on va rire comme je ris jamais. Je vais sentir que je sais leur plaire, je vais peut-être finir par me déshabiller, mais je vais choisir pour qui je vais le faire et je vais pas me sentir humilié. J'ai remis ma robe de dentelle, je tiens mes sandales dans mes mains, je m'apprête à franchir la passerelle, la nuit se transforme en matin. J'entends se réveiller les turbines, je suis sur mon nuage qui sent le diesel. J'ai fait l'amour avec Karim et je redescends ciel après ciel. C'est l'heure de me couper les ailes et de retomber dans le quotidien, l'heure de me rappeler que j'ai été belle et de me rappeler que je vaux rien. Aux yeux des gens de mon entourage, du petit clan de mon patelin, je rêve déjà de l'équipage qui reviendra le mois prochain. Je suis probablement naïve, bien sûr je ne suis pas Marilyn Monroe, bien sûr je suis à la dérive et je m'échoue sur des matelots. Oui, je sais bien que c'est de la foutaise, qu'elle n'est pas saine notre amitié, mais les marins, moi, ils m'apaisent et ils me retiennent de couler. Je réajuste ma bretelle et je rechausse mes talons hauts. J'ai besoin de juste une pincelle pour embraser tout mon cerveau. Juste un parfum du bout du monde pour valoriser toute ma peau. Et puis tant pis si ça s'estompe, et si Karim est même pas beau. Maintenant je sais qu'au fil de l'eau, il y a un lieu, il y a une heure, où je suis pas mal dans ma peau, où je suis pas seul dans mon cœur. Le large emporte le grand bateau, et moi je reste seul ici. J'ouvre pas la porte au vieux sanglot qui frappe à ma gorge meurtrie. Je lève le menton bien haut, et je réintègre ma vie. Elle est bien morte, la Monroe, et moi, je redeviens Lucie. Alors,
en réponse à Lucie, il y a Nadir et Karim. Nous avons dit adieu à nos femmes, à nos enfants, à nos parents. L'heure est venue de prendre le large en ce début de nouvelle saison. Matelot, personne ne sait où nous allons, sur quel rivage les pieds nous posons. Partir un mois ou 3 ou une année, à la merci des vents et des eaux. Nadir et Karim, ce sont nos prénoms, du moins enfin ce qu'on nous a donné. Mais en mer, cependant, tout est possible. Devenir acteur, Bukowski ou Hemingway. Nous n'avions pas connu grand-chose, à côté du ragoût de nos grands-mères, des cheveux gris de nos parents et du parfum et toucher de nos femmes. Nos cœurs n'avaient jamais quitté nos contrées et nos paroisses, le confort de l'habitude et les remparts de la platitude. Il semblerait que nous sommes jeunes, malgré nos barbes et nos rides, que nous avons encore des cœurs d'enfants soutenus par des poumons à la dérive. Nous nous étions saoulés au whisky, le temps d'une tempête en mer du Nord. Nos culs puaient les sardines dégluties au bout d'un périple au naufrage caressé. Notre navire amarrait au port d'Amsterdam, non loin de la vieille église du quartier rédempteur, où nous allions livrer l'opium contre du cannabis et des joies vieilles comme le monde. Les lumières rouges nous appelaient, aveuglant notre sagesse, pour allumer notre épicure dans les tréfonds de nos consciences. Notre choix s'arrêta sur une Lucie, dans l'abysse d'une ruelle noire. Elle avait assassiné son innocence à la croisée de marins inconnus. Nous avons tué nos amours et notre foi du bout du monde, mais pour une fois nous nous sentions jeunes, comme deux hommes à leur première noce. Nous nous baignâmes dans l'illusion d'une vie parfaite sans condition. Il paraîtrait que nous sommes naïfs, que nos orgasmes ne sont même pas beaux, que nous sommes deux matelots à la dérive dans une tempête de mal de vivre. Mais Lucie, quand elle s'agenouille avec ses yeux de Marilyn Monroe, nous pensons que nous sommes beaux dans nos habits de vieux matelots. Elle nous fait croire aux gentlemen dans nos sabots jamais lavés. Il paraîtrait que nous sommes dingues de nous penser entre de bonnes mains. La nuit file et la mer s'agite. La réalité s'acharne contre le rêve. Mais tant pis pour nous si nous mourons d'avoir trop cru en Cupidon. Le soleil se lève sur Amsterdam. Le vent du nord nous rappelle au devoir. Il n'y a jamais eu de Marilyn Monroe. Et Lucie redevient simple fille vendant du rêve à des badauds. Nadir et Karim, voilà qui nous sommes. Deux matelots à la dérive, s'échouant sur les berges du mal de vivre, à la recherche de Marilyn Monroe. Merci. Et un dernier que Christian va apprécier, parce que je l'ai déjà lu celui-là, ça s'appelle « Si ». Si douce et si chaude, si belle et si grande, si charmante et si voluptueuse, si joviale et si sexy, si intelligente et si futée, si honnête et si rusée, si aimable et si gentille, si consolatrice et si rassurante, si polie et si courtoise, si gracieuse et si mignonne, si diplomate et si philosophe, si vertueuse et si bienfaisante, si soignante et si susurrante, si soyeuse et si succulente, si souple et si sage, si sûre et si savante, si pince sans rire et si coquette, si amusante et si affable, si adroite et si habile, si gourmande et si grandiloquente, si sans vice et si sismique, si sais-je sillonner sur ta soie comme tu sais chuter sur la mienne, tel le serpent unissant tous les sens entre toi, si et moi. Rien que poilu, rien que pédant, rien que riche, rien que gradin, rien que trou de cul, rien que fou, rien que fidèle, rien que menteur, rien que fou misérable, rien que muse, rien que moqueur, bien si tu y tiens, rien que grotesque, rien que gros, rien que malhabile, rien que cloche, rien que croche, rien que moche, rien que cruche, rien que nouille, rien qu'une couille qui n'a pas de nom.
Rien qu'un crabe au pince cochonne, rien qu'un fou partout qu'on ça lui tente, rien qu'un braquemar à torcher le prélat, rien qu'un queutard quand il est tard, rien qu'un morpion, les jetons grignon, rien qu'un orgasme prématuré, rien qu'une jouissance pas très fertile, rien qu'une boule qui n'a pas de couilles, rien qu'une bite molle sans Viagra, rien qu'un rat entre tes bras, rien qu'un vaurien qui te veut du bien. Sois heureuse, sublime maîtresse, car même si les cils n'aiment pas les raies, moi je t'aime et c'est si vrai. Merci. C'était M. Grégory Kudish.